Aitäh! Austatud härra Tunne Kelam, daamid ja härrad, peapiiskopid, kõik kohalviibijad. Lubage minul kõigepealt tänada härra Tunne Kelamit, Robert Schumanni fondi, Konrad Adenaueri fondi, kõiki neid, kes on sellesse konverentsi panustanud. Sellepärast, et tegemist on mitmes mõttes väga olulise teemaga tänase Euroopa jaoks. Nii nagu härra Tunne Kelam seda juba alguses mainis. Ennem seda, kui ma alustan, tahan ma rõhutada seda, et see, mis ma räägin siin, on mu isiklik refleksioon kogu sellest teemast, et ma ei esindasin kedagi muud peale ise enda. Ennem teema juurde minekut, kui ma kuulasin Tunne Kelami alustavat sõnavõttu, siis ma arvan, et seal oli midagi väga olulist ja see väga oluline oli soov või võiks öelda isegi, et nõue, et meie kaasaegsele olukorrale peaks antama realistlik hinnang. Sellepärast, et kui vaadata kaasaegset maailma või kui vaadata Euroopat, siis emotsioonid on need, mis kipuvad võimust võtma. Ja emotsioonid eriti kaasaegses online-ühiskonnas võivad muutuda väga ohtlikeks. Ja mõeldes Euroopa peale, ja Euroopa me tavaliselt seostub mingis mõttes mingisuguse ratsionaalsusega, siis võibolla see ratsionaalne alge on midagi taolist, mida me peaksime püüdma taas üles leida või siis seda kuidagi väärtustada. Kui me räägime Euroopa hingest või euroopalikest väärtustest, siis millest me õigupoolest räägime? Kas me räägime sellistest väärtustest nagu demokraatia, võrdsus, solidaarsus, või me räägime kristlikest väärtustest, või me räägime väärtustest, mis peituvad mitmekesisuses. Neid valikuvõimalusi on tohutult palju, sest üks tänastest probleemidest on, et euroopalike väärtuste seas valitseb tohutu mitmekesisus. Igaüks võib sealt leida midagi, mis on tema meelest see kõige olulisem, ja hüüatada teiste arusaamade puhul niigi emotsionaalselt tiines keskkonnas oma emotsiooniga, see ei ole minu Euroopa. Või kas see on see Eesti, mida me tahtsime? Mis on need Euroopa põhiväärtused, millest ei saame loobuda ilma, et me loobuksime Euroopast ja euroopalikusest või võibolla laiemalt öeldes läänelikest väärtustest? Kui tänapäevane Euroopa idee 20. sajandi keskel sündis, siis nii nagu me kuulsime, see baseerus ühistel kristlikel väärtustel. See oli see vundament, need ühiselt jagatud religioossed väärtused, mis tollases Euroopas olid iseenesest mõistetavad. Kõik jagasid neid. Kui me räägime ka kristlikest väärtustest, siin on omad lokaalsed eripärad. 20. sajandi keskpaigast peale on Euroopat iseloomustanud üks spetsiifiline nähtus, mis on omane eelkõige ja võiks öelda tegelikult ainult Euroopale. See on sekularisatsioon. Euroopa põliselanikkonnas, nii nagu me seda oleme juba täna kuulnud, on religiooni tähendus ja traditsionaalsed religioossed väärtused olnud langevas trendis. Nad on kaotanud oma tähendust nii üksikisikute elus kui ka tegelikult ühiskonnas laiemalt. Ja sellest hoolimata. Kristlikud väärtused, kristlik traditsioon on see kõige tuttavam ja kõige lähedasem religioon eurooplaste jaoks. See on see kõige tuttavam ja lähedasem enamikule Euroopa elanikest. Viimane poolsajand on olnud väga kiirete muutuste ajajärk. Viimased aastad on olnud veelgi kiiremate ja veelgi eksistentsiaalsemate muutuste ajajärk. Ja viimasel ajal ma olen üha sagedamini tabanud ennast mõtlemast ühe lause peale. Ja see lause on, mis tõi meid siia, ei vii meid enam edasi. See on lause, mida ütles Eesti Vabariigi president Toomas Hendrik Ilves 2014. aasta
iseseisvuspäeva kõnes. Kirjeldamaks Euroopa olukorda, aga eelkõige vaatamaks Eesti olukorrale. Mida see lause aga tähendab praegu, kui me vaatame seda olukorda, milles Euroopa viibib, kui ta on vaevatud kõik võimalikest hädadest? Eurokriis, rändekriis, majanduslangus, eelnenutest põhjustatud turvalisuskriis, terrorioht, teaduslik tööstuslik mahajäämus, muuhulgas digivaldkonnas ja valitsuste eelarve kärbetest tulevad mõjurid ühiskonna teistes segmentides. Ning lisaks veel võimalik Brexit. Võiks öelda, et see pilt on üsna apokalüptiline. Suur küsimus Euroopa jaoks on, milliseks või milleks, see suur küsimus on, milleks üldse Euroopa? Kas üldse Euroopa, nagu me seda tunneme, peaks olema? Võib-olla tuleks Euroopal ja euroopalikel väärtustel nii-öelda ajalooareenilt kõrvale astuda. Euroopal on kadunud mingisugune enesekindlus, kindlus oma identiteedis ja samas on need identiteete tohutult palju. Teisest küljest need samad kristlikud väärtused on olnud see, millest on tõusnud Euroopa nii nagu me seda tunneme, nii heas kui halvas. Me hindame Euroopas mitmekesisust, kuid see ei tähenda seda, et me oma eripärasust hindama ei peaks. Tulles suure pildi juurest või Euroopa pildi juurest, veidi väiksema pildi juurde, Eesti konteksti, siis ka Eestis on ju olnud olulised need küsimused, mis on meie tulevik, kes me oleme, mis on Eesti ühendavad ideed, väärtused ja nii edasi. Kas meil on tarvis suurt narratiivi või peaks olema palju väikeseid lugusid või kas üldse? Ja kui neid küsimusi küsida, siis ma arvan, et meil on põhjust heita pilk Eesti Vabariigi põhiseadusele ja selle algusele, kus öeldakse kõikumatus usus ja vankumatus tahtes kindlustada ja arendada riiki, mis on loodud Eesti rahva riikliku enesemääramise kustutamatul õigusel ja välja kuulutatud 1918. aasta 24. veebruaril, mis on rajatud vabadusele, õiglusele ja õigusele, mis on kaitseks sisemisele ja välisele rahule ning pandiks praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus, mis peab tagama Eesti rahvuse ja kultuuri säilimise läbi aegade. Eesti Vabariigi kui rahvusriigi eesmärk ei saa olla mitte midagi muud, kui meie esivanemate poolt sätestatu oluliseks pidamine. Ja see võib tulla lisaks uusi eesmärke või midagi muud taolist, lisaeesmärke. Aga need meie esivanemate antud väärtused ja ideaalid on see, mida me hoidma peame, sest muidu ei ole sellel enam mõtet. Muidu ei ole Eesti riigil mõtet ja see sama puudutab Euroopat. Mis on need euroopalikud väärtused? Miks on olemas Euroopa? Millest me loobuda ei saa? Sest vastasel juhul Euroopa mõiste kaob, sellel ei ole enam mingit tähendust. Mis on Euroopa identiteet, mille üle olla uhke? Mille üle eurooplased uhkeks võiksid või mille üle nad võiksid uhked olla? Mis on toonud meid siia? Võib-olla on meil tarvis midagi muuta, võib-olla on vaja ausalt peeglisse vaadata ja teha ratsionaalseid otsuseid. Ja kui me vaatame eurooplasi, siis ma arvan, et eurooplastel sõna kõige laiemas tähenduses ja see puudutab kõik Euroopas elavaid rahvaid, siis Euroopa üks kõige suuremaid ja edukamaid projekte läbi aegade on olnud see, mida me tunneme Ameerika Ühendriikidena, mis sai alguse põhimõtteliselt Euroopa valgustusajast. Kui ma vaatan sellist poliitilist või maailmavaatelist spektrit, siis ma pean möönma, et ma olen kindlasti turumajanduse
vaba ja ausa konkurentsi pooldaja, isikuvabadused on mulle väga olulised, ma pean ennast liberaalseks inimeseks, liberalism on mulle väga sümpaatne maailmavaade, aga liberalismiga on käinud kaasas ka paljusid muid nähtuseid. Tihti peale on need nähtused tulnud majandusest. Ja alates 1990. aastatest peale on neoliberalism globaalse valitsemiskorrana veendumuses, et turg toimib ausalt teatud väärtustele baseerudes, võinud näha ihaldusväärsena. Aga kui korraga ei ole enam neid väärtusi, mis selle kõik kokku seoks, mis oleks see nii-öelda lõimelõng, mis selle kokku seob. Ja neoliberalismi puhul ja selle ohtudele vaadates ei saa jätta toomast üht näidet. Turumajandus on tore, turg on hea, kui see iseennast reguleerib, et riik peaks sellesse vähe sekkuma või riigid peaksid sellesse vähe sekkuma. Aga ma arvan, et meil on põhjust küsida, kes valitseb turgu siis, kui turgu valitseb Gazprom, mis on ettevõtte. Selle nime või selle, jah, selle nime võib asendada ükskõik mis teise muutujaga. Tänasele küsimusele, mis tänase sessiooni või siinse sessiooni puhul oli esitatud, kas igapäevase pragmaatilise reaalpoliitika kõrval on üldse ruumi väärtuspõhiseks Euroopa hinge otsinguks, siis sellele küsimusele ei ole palju vastuse variante. Euroopale on see eksistentsiaalselt oluline ning seda ruumi ei tule kulutada otsinguiks, vaid see tuleb kulutada leidmiseks. Ja siin on see oluline vahe. See kõlab juba mingis mõttes võib-olla liiga korratuna ja iseenesest mõistetavana, et Euroopa peab leidma oma hinge. See on Euroopale, see on eurooplastele eksistentsiaalselt vajalik, et ei läheks täide Anne Applebaumi käesoleva aasta märtsis Washington Postis ja ka Eesti Rahvusringhäälingu kodulehel avaldatud mõte või arutlus. Arutlus, mis puudutas seda, et läänemaailm kui liberaalne ühiskond seisab vastakuti väga eksistentsiaalsete küsimustega ja see liberaalne läänemaailm, nagu me seda tunneme, võib kaduda juba paaride valimistega siin läänemaailmas. Ja oma kogemusest me peaksime teadma, et revolutsioonid ei ole midagi meeldivad, kuigi ikka jälle Euroopas on neid korraldatud. Eurooplastele on nii mõnda ühist, mis seob meid ühte kultuuriruumi, mis seob meid ühte väärtusruumi. Ja kui tulla veel korraks religiooni juurde, mis on mu eriala, siis religiooni suhtes on Euroopas valitsenud alati väga ratsionaalne lähenemine või pragmaatiline lähenemine. Religiooniga seonduvad või väärtustega seonduvad otsused on Euroopas olnud sageli poliitiliselt motiveeritud, sellisest reaalpoliitikast lähtuvad. Ja siin võib mõelda keiser Konstantinuse otsusele ja nii nimetatud konstantiinlikule pöördele, mis tegi väikesest tagakiusatud kristlusest riik ühendava religiooni. Neid näiteid, kui me Euroopa ajalugu võtame või vaatame, võime me tegelikult leida teisigi. Aga kaasaegses Euroopa reaalpoliitikas ei ole enam olulist seost religiooniga. See ei mängi enam sellist rolli, et need on sellised probleemid. See ei mängi rolli enam vähemalt mitte reaalpoliitika jaoks. Reaalpoliitika jaoks mängivad rolli teised tegurid. Ja viimaks, kui mõelda veel kord sellisele pragmaatilisele reaalpoliitikale ja Euroopa hingele või Euroopa sisule, siis sellega mulle seostub üks lugu käesoleva aasta algusest. Ühest Euroopa peaministrist, kes võttis vastu ühe islamimaa presidendi ühes oma riigi muuseumis ning lasi igaks juhuks kinni katta muuseumi antiikskulptuurid, et need ei tekitaks ebameeldivust tema teisest religioonist tuleva külalise jaoks. Et need on need küsimused, mis Euroopa ees seisavad. Kas on olemas teatud väärtusi, mille eest me oleme valmis seisma? Kas on teatud asju, millest me ei ole valmis loobuma? Kas on midagi sellist, mis teeb meist need, kes me oleme? Aitäh!